Hai, selamat datang kembali di channel Tumbuhanpedia. Sobat Tupet, mungkin batuk berdahak bisa mengganggu kegiatan kita sehari-hari. Namun sebelum Sobat Tupet mengkonsumsi obat dari dokter, ada beberapa bahan alami yang bisa kita manfaatkan untuk meredakan batuk berdahak. Bahan alami apa saja itu? Dapatkan informasinya di video ini. Tapi sebelumnya, subscribe channel ini, dan jika channel ini bermanfaat, jangan lupa like, komen, dan share juga ya. Jika Sobat Tupet mengalami batuk berdahak, mungkin akan segera mengobatinya dengan obat dari dokter atau yang dijual di pasaran. Namun ada beberapa bahan alami yang sebenarnya kita bisa konsumsi untuk meredakan batuk berdahak. Nah, batuk berdahak ini biasanya disebabkan oleh virus yang sama dengan flu dan tidak memerlukan penanganan khusus karena akan membaik ketika daya tahan tubuh kita menjadi lebih baik juga. Namun memang ada beberapa jenis batuk berdahak yang disebabkan karena bakteri. Nah, jika bakteri ini, maka diperlukan antibiotik. Oleh karena itu, Sobat Tupet pertama-tama bisa terlebih dahulu untuk meningkatkan daya tahan tubuh dengan mengkonsumsi beberapa jenis bahan alami ini yang bisa meredakan batuk berdahak. Yang pertama adalah jeruk nipis. Jeruk nipis mengandung banyak vitamin C, kalsium, fosfor, dan lain-lain. Karena kandungannya, jeruk nipis dilaporkan memiliki efek farmakologis berupa anti demam, anti-inflamasi, antibakteri, dan mengurangi batuk. Nah, Sobat Tupet, cara mengatasi batuk dengan jeruk nipis adalah air perasan 1 buah jeruk nipis. Bisa diminum begitu saja, atau bisa juga dicampur lebih dulu dengan air kelapa hijau muda. Selamat mencoba ya, Sobat Tupet. Yang kedua adalah jahe. Tahukah kalian, Sobat Tupet, jahe juga berkhasiat menghangatkan dan menyegarkan tubuh, sehingga membuatnya menjadi obat yang sangat berguna untuk mengatasi batuk pilek. Untuk mendapatkan khasiat tersebut, jahe hanya perlu dikonsumsi dengan cara dijadikan minuman hangat. Selain dapat mengobati batuk, jahe juga memiliki senyawa bioaktif yang dapat membantu pencegahan gangguan pencernaan dan rasa mual. Yang ketiga adalah jinten. Daun jinten bisa dimanfaatkan sebagai ramuan untuk meredakan batuk ya, Sobat Tupet. Buah dan biji jinten juga bisa digunakan untuk meredakan batuk dan menghilangkan panu. Cara mengatasi batuk dengan jinten adalah jinten perlu dicampur dengan bahan alami yang lain ya, Sobat Tupet. Nah, yang pertama adalah siapkan 10 helai daun jinten, kemudian 3-5 helai daun sirih ya. Lalu kemudian 7 buah kapulaga, 1 jari kayu manis, 5 gelas air bersih, dan sedikit gula batu. Semua bahan direbus hingga air tersisa separuh. Tambahkan gula batu setelah dingin, kemudian disaring. Nah, setelah disaring, silakan diminum ya, Sobat Tupet. Cukup setengah gelas saja, 3 kali sehari ya. Yang keempat adalah daun peppermint. Tahukah kalian, Sobat Tupet, daun peppermint dapat dimanfaatkan sebagai obat batuk herbal. Hal ini dikarenakan daun peppermint mengandung mentol yang dapat menenangkan tenggorokan dan bertindak sebagai dekongestan atau pemecah lendir. Cara mengatasi batuk dengan daun peppermint adalah cukup disajikan dalam bentuk minuman teh peppermint. Yang kelima adalah kunyit. Dalam kunyit terdapat banyak sekali kandungannya dan tentunya berkhasiat berbagai macam penyakit. Salah satunya, kunyit sering digunakan sebagai obat pereda batuk dan anti kejang. Nah, Sobat Tupet, untuk mengatasi batuk dengan kunyit adalah susu hangat dicampur dengan kunyit bubuk ya. Ramuan ini dapat diminum sebelum tidur ya, Sobat Tupet. Nah, itulah tadi Sobat Tupet kelima tanaman herbal yang bisa kita gunakan sebagai
alternatif untuk pereda batuk berdahak ya. Oke, cukup sekian video kali ini. Jangan lupa subscribe channel ini dan jangan lupa untuk like, komen, dan share ya. Thanks for watching teman-teman. See you on the next vlog. Bye-bye.